Абон Дзӕуджыхъӕуы мысынц нӕ республикӕйы фыццаг теракты амӕттӕгты. Дыууын азы рацыд Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг базары срӕмыгъдӕй. 11 сахаты ӕмӕ 40 минутыл ацы ран ныггуыпп кодта хиконд рӕмудзӕн ӕрмӕг. Террористтӕ йӕ бавӕрдтой халсартимӕ голладжы. Дӕсгай адӕм дзы фӕмард, сӕдӕгӕйттӕ фӕцӕф сты. Дыууын азы афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы бынатмӕ ӕрбацӕуынц фыдбылызы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссарынмӕ. Сӕ иу Бӕззаты Альбинӕ. Теракты рӕстӕг фӕмард йӕ хо. Тыхджын зынаргъ нын у, тыхджын уӕззауӕй сӕм ссӕзӕзордӕм. Фӕлӕджы бынат нӕй, хотя бы ӕрбацӕуын. Мӕнӕ мардӕн дидингуытӕ ӕрӕвӕрӕм, ау раст у. Рох кӕнӕн сӕ нӕй, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у экологи ӕмӕ туризмы сабырдзинад тауджыты цӕдисы разамонӕг Виктор Беляев. Уый ацы бынатмӕ ӕрбахоны сывӕллӕтты, сабырдзинад тауджыты. Уыдонӕй хъуамӕ зоной уыцы бон, хъуамӕ сӕ фыдбӕллӕхы бон рох ма уа. Если мы забудем, Мах ацы бон куы ферох кӕнӕм ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн куы нӕ дзурӕм, уӕд уыдон схъомыл уыдзысты, Кавказы ахуыр куыд не сты, афтӕ. Ирыстоны мӕрдты мысын, уӕлдайдӕр та ахӕм фыдбылызы рӕстӕг чи бацарӕфтыд, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ хъуамӕ уӕлӕуыл баззайой. Нӕ фидӕны фӕлтӕрӕн ныстуаны хуызӕн. Фыдракӕнды амидингӕнджыты ӕрцахстой. Уыдон разындысты цыппарӕй. Сӕ иу йӕ цӕрӕнбонтӕ ӕрвитдзӕн ахӕстоны, дыууӕйӕн дзы рахастой 23 азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон, иннӕйӕн та 10 азы.